Ang bo social media no tre waiha ma phaiphi ou. Bo Susila Boti Tuikhoihma para ni bung bai ang lalai ye, tini yo bung aino wo asto 9 mas tong ye, chálai ye, nunglai ye, bung tongmo, bo Rahul, Khasithai para ni Rahul Joy hing ye naiha no, abo bai bung tuikhaihlai ye bung thanng ou. Khe tuikhaihlai ye thanngmo ni bung no Korbouh ni YBA rao, kma YBA rao, brao no thanng ye rom ha. Khe taoh wo bo October mas wo khe ang bung bai thanng ye bichar rao kma rao khelai ye, tini yo bsa ha sunai tongphi, kma tongphi, brao sunai hing no kose no, mma mpha broi pho no kose khaoh ye, Susila Boti pho no kose khaoh ye, ang tele nung bai jodi se bichar pai ya han porjonto le, ang kla pho no keha bai pho ang la ya, nung no no ang naisao tongnai, khe bo khoti puron pho ang nung no no sunai, hing ye bung kose ou. Arkhe mi taoh wo khe ang bo screen wo ri ri nai, bo kla company yo tong yo, chih bo kla bai bung sainglaiphi ye, ta khe aro bini nouh wo bung pachu pacha khe ye onglai thanng ha. Akhe mi bo ba ma para ni brouh no saoh nang ya claim de, na deso wo brao khui ye, tele chini baoh wo chánai kroi kha, chini baoh wo kraoh kroi kha, abo dei khe chung baoh ye, bodei khe khem de klái. Akhe baoh ye, je YBA, kla ni YBA mthoh ongnai rao, je broi ni YBA mthoh ongnai rao, ang no maya ong ye, taoh waiha ang no help khe ra di. Bo Susila Boti hingnaima ni nouh wo thanng ye, taoh wo bini bung ang bai bichar ong ya khosni, ang no khoti puron su ya khosni bung tre keha kla laphi ha. Khe para mmung le ang samai ya, arpho screen wo ang ri ri nai. Khe purbe pho ang bo Susila bai, Rahul bai, ang no siram khe ye virus khemo tong ou. Khe ochi ochi ang taoh wo virus khenai nangphi tong ha. Aini khoti puron su ya khoman bai se bung taoh wo tre keha kla laphi tong ha. Akhe mi purbe Rahul bai le, bung chuha, cháha, khe mma song pho, bul pho nang khna, kantri pho nang khna. Khe taoh wo le Rahul bai le jeba je ongphi thanng ha, jeba suhphi thanng ha, ang khoma khe phi ou. Khe taoh wo bo kla bai le bini nouh wo pachu pacha onglaiphi thanngphimo le, Susila ni mma song mpha song le bro wo thanngpai tong mi. Nuh ya de, si ya de. Bsayouh bus gari thaiha kla tuisa bi ye, chu tongphai khe, chá tongphai khe, chári toi nai, khaingri tong nai. Himba ye broi ni YBA mthoh, kla ni YBA mthoh, je bo aini video naisao ye tongnai rao, maya ong ye, aini baoh wo maya ong khe, bo Susila bai ang no taoh waiha kaham khe sonjonto bichar khe ri ra di. Ang purbe April wo thanng ni bung no soi khe nai, du khe nai hing hing ye hingmo ni bung Rahul hingnaiha no tuikhaih phai ha, ang soi khe mai yang thanng ha. Abo ni ang bai bichar chole nai hing ye tarik taphang khalaiphi ha. Taoh bo October mas wo khe Susila bai ang bichar chole naima, aini khoti puron bung pho no suh naima hing ye douh da khe ye Korbouh ni YBA rao thanng rompai ha. Abo ni taoh bo kla no chih laphi nang kha bo, ang no rang kho abo su ya khou. Kintu ane bo Susila no hahmo ni karon no, lamchumo ni karon no bo virus khe mi ya. Ang si ou, purbe le ang hah ha bung no, bung no maya ong no ang chári tong ou, khaingri tong ou. Are pho taoh wo bo ang dabil ma khemo khe, ang pho bung no bihih hing ye chári phimo, khaingri phimo, abo aini dabi no se ang taoh wo saing ou. Akhe mi je bo aini video naisao tongnai rao, broi ni YBA, kla ni YBA, ang no taoh waiha nangkhruh ra di, ang khoma saing ou, bo social media wo ang ma phai ou. Akhe mi bo Rahul bai se ang bichar pai ya khou, Susila bai se ang bichar pai ya khou ongphi tongphimo zaga wo. Ochih bung bo kla laphi nang kha bo Susila Boti hingnaima. Khe bo Susila ni mma song, mpha song le bo bsayouh bo khe ye maktuh mtoi slái mdei khe ye slái, slái, slái khe chuphi tongphimo, cháphi tongphimo. Susila ni mma song mpha song le nuh ya de bo. Purbe April wo ang thanng ye soi khe phi ni phimo ni Rahul no laphi ye tuikhaihphi thanngphi ha. Abo ni bichar cho ya khong phi tongphimo zaga wo, Taoh bo kla no bung lasao phi tong nang kha. Khe ong tong mi ang ba mtui kha bai thanng nai hala. Akhe ong ba ye, brao ba bo deso wo tre brouh no naikhlai nuh ya, chini bara le cha ya, chini bara le gian kai ya hing choung ba ye brao ba khom de klái. Ong ba ye, bo broi no thanng ye, je YBA mthoh khe ong tongnai rao thanng ye snam ra di, je tre being nuhsao tongnai rao pho chrai khnai, tini ong tongnai rao pho pah snungpai thanng nai ha. Akhe ong ba ye, aini khoti puron su di, are khe taoh wo case no ongkhaoh nai. Ang khoma ri baoh no ri tong ha, ang bo no brao nije nije khoma saingphi ye, brao no ang khoma ri ha.